samo šta je mrak. Evo, ću ti baš pokažem borovnica, čekaj, ili ovo, ova tu će biti točnatka. Hej tamo, čao. Jesi rekao, gdje je mačka? Sad vidim. Čekaj, vidi tutorial kako probudi mačku. Evo, poslušao sam te. Čekaj sad. I otvorim svići. Sad nema veze. Gdje? Evo je mačka. Draga maca, vidi. Vi pozdravite to. Digi se. Bela. Lipa mačica. Dođi. Vidi je. Mola maca, Lorenzo se zove i to, mo. Vidiš ti koji to piću. Lorenzo. Uš. Di si? Lorenzo moj, aj.